Lokokoma, Center Lokokoma, Lo Center Lokokoma, Lo Center Lokokoma, Lo Center Lokokoma, Lo Center Lokokoma. Ẹyẹ, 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 ẹyẹ. Kokoma fo vbe do, ebo ye ya titi vbe igue. Ẹyin vbe la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o, Lo Center Lokokoma, Lo Center Lokokoma, Lo Center, Lo Center. Kokoma fo vbe do, ebo ye ya titi vbe igue. Ẹyin vbe la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o. Kokoma fo vbe do, ebo ye ya titi vbe igue. Ẹyin vbe la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o, Lo Center, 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 Lo Center. Hey! Kpẹ khian. A khian kha nian, a wẹ imẹ ma emwi rhọkpa. Ẹ i mẹ ọkpa ima ne ọmwa nọ rẹn ne egbe ku yi na. Kpẹ khian. He wo ni kpẹ. Kpẹ khian. Ha! Kokoma fo vbe do, ebo ye ya titi vbe igue. Ẹyin vbe la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o, Lo Center, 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 Lo Center. La ye ti egbe. Egbe wọ mwẹ. Ne I ke gbe sẹ ma miẹn ne ọ fi mẹ. Ipa o. Ukpa. Wa fi mẹ. Ne u ma miẹn ne ọ fi nuẹn. Wa fi mẹ a? Ido. Igho wẹ gualọ. Wẹ tama mẹ. Wẹ wẹ igho wẹ gualọ. Mẹ mu egbe ne a ya fi nuẹn. Fi mẹ. Ọna igho. Ha! Wẹ ku. Kokoma fo vbe do, ebo ye ya titi vbe igue. Ẹyin vbe la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o, Lo Center. Lo Center. Lo Center. Lo Center. Kpẹ khian. Nígbà yẹn. Kpẹ khian, kpẹ khian. Kokoma fo vbe do, ebo ye ya titi vbe igue. Ẹyin vbe la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o, Lo Center, Lo Center, Lo Center, Lo Center, Lo Center, Lo Center. Ikpa, ikpa egbe wọ mwẹ rẹ. Ikpa egbe wọ mwẹ. Amegbe o. Na igho ne ọ vbe fi mẹ. Ko wa so. Uyi nọ ma. Oyi. Wa ye mi. In fact, you are beautiful. I like you. At the time you are finished with you, eh? Where I go my way? Nosa. Nosa, ovbi mẹ. Bo. Ẹ o, mẹ wo gbọbọ wa ra. Mama gba si mi. Nosa, emwi mẹ sẹtin ru, ọ wo ovbi mẹ. Ah, u mu okhuo rre, u mu nọfua rre, u mu nekhui rre, u mu newẹn rre. Nosa, ovbi mẹ. Bros, ọni sọnọ ma si na gu yu wa mẹ na ya wẹ. Eke wẹ aghọghọ, vbe wẹ ẹtin ru ninian, maybe otu ne kere vbe a gua u aghọghọ. Nosa, vbene ọ hana ye ne ọ zọ sẹ na, u na wu gbe gu mwẹ, ikpọnmọ hẹ, u wẹ sẹ. Imẹ wa wẹ na ju mwẹ yi. Ima wẹ gualọ na. Shut up, gbẹta ẹmwẹ gbẹta ẹmwẹ na. Ne ma sọ na kọkọrọ na, Nosa, wẹ mẹ gua gbọ ye. Iran ro e. Nosa. Bros, ewu ma mwẹ na khin. Ike ma ke de ọre. Long way. Na engage nẹ. Okay, Nosa. Just come. Gẹgẹ mẹ. Eh? Ya go hana guan. Just 5 minutes. Danu mi. Ọwọ iran miẹn mwẹ, gie miẹn mwẹ na. Ma ifa gba, babe. Babe, bata lọtọ, ọwọ iran miẹn mwẹ. Iya. Bros, wẹ gu mẹ guan. Iyẹn, uwẹ ne ọ mu okhuo guẹ a? Ra, yẹn tobọ iran miẹn, gi mẹ nọ khin vbọ. Yẹn tobọ iran miẹn, Nosa, wẹ rhie ẹghẹ ne imẹ. Ya, Nosa, wẹ consider ọtuẹn nian. Consider nọ khin. Ọwọ ima yo kẹ do a dẹ. Ẹhẹn. Ya sẹtin sa uwa eva. Ọ, wẹ ne wa vbe mu okhuo gie, a vbe mu gie. Iyo. Nosa, rhie ẹghẹ mẹ. Uwa ye imọto winna. Rhie ẹghẹ mẹ ne gu mwẹ miẹn, don't worry. That will go when anything will matter. Nosa, uwẹ yin, wẹ emwi ne ọ ta na nian. Gbẹdẹ vbe ọ, rhie ẹghẹ mẹ. Vbene I ghe wẹ na, wa wa ọnii ne ọ ghe sunu. Lema. Baby, rhie number wẹ mẹ. De number nọ khin. Hey, hey, hey! Gẹ, uwa ta ladian unu. 080 ni. I wa yọ nọ na kpan wa kọn ba e. Eh? So, e ka na reason wẹ fi. Move! Bros, e don do o. Nosa. Give me your number. You don't do. Mọ si wẹ bẹ. Okhuo ma fo e. Sọ mi nọ kọrọ ma mọ sisi na. Ẹhẹn. Mo si a mẹ. Ẹghẹ ma sẹ ne ọ zobọ wa wia dẹdẹ. Ọtun ne je wẹ wẹ na nọ sa. U lẹ Port Road, u la Akpakpava, u lẹ Plymouth. Ya so wẹ ama, u ma miẹn dẹ. No ma no rọ gualọ. U rent. Two five ẹ ma. Two five. Ọgọ ma wẹ a wo yi. No sa. Bros, please, wa wo wa ra gua ọnọ mẹ. Ọgọ ma gua. Mo mu ya wa mẹ. Mo gbo wa wo mẹ. So ghe mẹ wẹ yi. Wẹ ghe ẹvbo ma rẹn nọ yan wa na. Be hard. You don't do. Asuna hand mo. Take it, Uyo. Bros, you don't do. Brother. Lo center, lo center. Ah. Brother, 10 o'clock, vbe ikpa rre kisin, u rre emwa. I vbe dee na is after 2, u ye rre emwa, wa kpe lo center lo kotoma. Hi. Te ẹghẹ ne uwẹ ya do na, ne te uwa ya wẹ ẹwunna obọ ma sẹ. Vbe a te ne imẹ ru na, iwinna owẹ la khin. Ma blame wẹ. Unu ọgọ ya kpa rre ẹki. 10 o'clock. Unu ọgọ tu na. It's after 2. Ma ya wẹ ẹki. Ẹ mi ya ya dẹ. Ya talọ wẹ ẹki. Tata tutu, tata tutu, tata tutu, ya talọ wẹ ẹki. Erriọ wa ya ọmọ ọdọ, erriọ ya levba, erriọ ya ọmọ ọdọ, ne uwẹ ọdọ na gu iran. Ne a na ta wẹ, eto ne ekhui ma yan egbe, eto ne ọ fua ma khian mu egbe otọ, erriọ wa ya ọmọ ọdọ. Ne a na gbe unu hours nọ khin vbe ẹki, unu hours ugbe na. 4 hours, ẹ gbe vbe ẹki na. Ne u ya dẹrẹ, wa dẹrẹ, ọna phone u ya dẹrẹ. Ne I gu tama wẹ, e Bible ta ẹsẹ rriọ wẹ, "I will bless the labour of your hands." E Bible ma ta wẹ, "I will bless the labour of your leg." Ma, ne imẹ ru na vbe tie ọna iwinna. Na wa rẹn na wẹ, e Bible wẹ, "I will bless the labour of your hands." Wẹ ne u rere suẹn iwinna ne Osanobua miẹn eke na fian gbe. Wẹ tama wẹ, ọnọna ne imẹ ru na, vbene imẹ wa ya suẹn na, a deghẹ erriọ avbe Osamọrre, Akabama, ne owa ma gbe, Edọbraye, deghẹ erriọ iran ya suẹn, iran militant nọ kpẹre. Iran gha khian nọkhua nẹ, dagbe iran fi werriẹ sẹ vbene ọ ye na nẹ. Brother, de nene Osayomọrre, Akobẹ nọ, nene Edọbraye. Wa bọ kpa owian ne iran ma wẹ, de ma vbe nọ wẹ a kpele iran. Unu gba ni mẹ e yi ku. Akobẹ, yo do a kpẹ gogo lele mẹ. Ẹ, uwẹ a ghi mẹ, mẹ ke nọkhua nẹ. Ẹ o, wẹ ne u ya wẹ winna. La owa. Ya wẹ winna. Ni mẹ unu na winna. Kpata na, e work na hin. Wẹ ne u do rhie rẹ. La, gie irẹn muẹn o. Kpa owẹn kherhe kherhe. Wẹ gbe ọmọ ọghẹdẹ na vbe a die owa. U ma khian emwi. Ẹki ma rrọọ vberriọ. De ẹki ne rrọọ yi? Ọghẹdẹ na ma sẹ vbe rhọkpa na rre sẹ wẹ gbe ọmọ a die owa. I keghi lẹ kẹki, I lẹ ukpo ne ọ lẹ egbe fẹn ne ya fẹ, I lẹ idunmwu ne ya fẹ, I wẹ lẹga, I ma dẹ. Mẹ ma kaka mu wẹ ne u ya khian vbe GRA. Wẹ ya khian ọghẹdẹ na vbe GRA ban, ọghẹdẹ ne uwẹ khian 200 naira na. Ekherhe guẹ khian 300 naira. Levba sẹ evba ne Osanobua vbe wẹ sẹ ban nian, u vbe do miẹn edekun big man ne ọ vbe rhie wẹ ye owa. Ibibi ne uwẹ ma na yan okpia na. Okpia ni wa ghọghọ ua, ọ de GP ọ de ye obọ. Wa khian lele iye kẹkẹ ya khian avbe owa, owa na ma bọ fọ computer video, avbe idunmwu nene ne ọ ma rra o. Ọ wẹ ne ya khian emwi Rose. Akaba ghi ma yan okpia. Ha? Yan okpia nẹ. Rose. Ma. Okpia nẹ. Awẹ. Dẹdẹ nọ khin. Dẹdẹ nọ khin Rose. Lahẹ, wẹ ya nene okpia hẹ. Ẹ te mu mwẹ yaga. Ee, ije, ije, ifo, Rose, iran mu yaga. Ọ ma tama mwẹ. Awẹ. Ẹ ko de guan, wa hẹn wẹ. Iran wa nọ wẹ ni. Iran ke ne iran na biẹ khu. Te nọ khin wẹ ne irẹn fi ugbe ye gu ne irẹn ke ọdafẹn ne ọ yan wa ye. Ọ fi ẹdọ nẹ o. Ọ rẹn ke ọdafẹn ne ọ yan wa ye ni, wẹ ne ọ mudia ke ọdafẹn ne ọ yan wa. Wẹ ne iran da khẹ mwẹ. Wẹ ne iran da, Rose. Wẹ, iran na mu yaga. Wa ru gha ma, a khin vbe, a khin vbe, mẹ odẹ ki wẹ rẹn. Madam, come. Iran je, wa bo khian. Come. Come, uwa ne mọ ma. Ẹ, ima ne mwẹ Uyi. Uyi. Oyi mwẹ nọ, ya yi ghẹ emwi rhọkpa. Hah? Wọ iye. Oyi mwẹ nọ. Erha khae. Erha khae ghẹ ku ẹyẹn, ẹyẹn na rrie obi. Madam, vbọ sunu? U sẹtin nọ emwi nọ khin. Ghẹ uwa sukusuku wẹ. Na ba kha wu ma nọ sunu. Wẹ kha wẹ mẹ gho vbe Uyi gho ya mu emwi yaga. Awa. Ovbi mẹ. Mu ovbi uwẹ yaga. Uyi ne ovbi mẹ. Nọ mwẹ. Ẹ o, awa. Uyi! Madam, nene ọmọ ne iran mu yaga wo ni. E doctor khin. Ya. To a gba ọghẹ. Ẹ o, e lawyer khian. Police. Wẹ na tie ovbi ladian ne u rhie khian wu. Ẹ, wẹ vbe okhuo na, ẹ mu ima ghẹ rria. Tie ovbi ladian. Uyi! Uyi. I te trust wẹ vbe mwẹ. Vba wu. Uyi. Ughẹ ya. Wẹ ne ọmwa ne ọ mu ọmwa yaga. Ẹ, talẹ mwẹ rọ. Ovbi ọta kherhe ne uwa rhie wan ni yi vbe station ima, wa sẹ ọre ne u khian wu. Igbera wa yẹn kere. I wa khian wu yẹn mwẹ kere rrie. Mwẹ kere rrie. Ẹ, ogie mwẹ ko tọ sukun. Vbe wẹ arriọba kpọlọ gbe. A na wẹ arriọba hin vbọ. I wa ye kpa viọ olu ọbọ viọ olu ọgba ye otọ. Brother, take it easy. Ẹ wẹ ne uwa de station. Ya de station. Wa vbe ne mwẹ o. Ogie ma gie ogho. Wa vbe ne mwẹ o. Uyi. Wẹ wo, madam. Ne uwa ya ha ya imọto ba na ya dee, wa do ye police ya khian okhian, okhian oya na. Ya. Mẹ khian gbe okhian na. Ta ka ese ta road na ni, a super mu cab. La baba. Vbọ sunu? Uyi wa ru? De emwi ne ọ lọ wẹ? Wẹ ma emwi ne ọ sunu na? Ọghe nọ khin. Ẹ, ne Uyi na mu ẹ ya gha. Iye, Uyi mu mẹ ya gha. Police, u da vbe guọ. Ọmọ na mu ya gha na khian. Ghe ovbi mwẹ na wa mu ọyuan ya gha, ghe na wa mu ya gha. Bẹghe guọ police. Ẹ o, lare o Rose. Ọ rhie ọmọ ma khama iyuẹ ọghe ọ mu ẹ ya gha. Where did you get the report? Rose, te u gu mwẹ vbe a? You miẹn ọmọ ta nọ rrọọ. Ọ dobọ sunu. Ẹ ọvbokhan ne ọ rre ẹvbo. Ẹ ọmọ odegbe ne ọ rrọọ. A ma wo emwi ma ọkpa eva. Ah, baba, wẹ sẹ Osanobua. Ẹ, ọmọ, Rose, station. Mudia nẹ, mudia nẹ. Vbene imẹ ghẹ mwẹ na, oyin ma khian nọ. Ẹ a wọ ẹre na je na. Ẹ, ọmọ, wẹ wo khian vbe station na gbe. Ẹ u, I ma ghi na yi gberra mwẹ. I ma wa tẹ ẹmwẹ na na mọmọ egbe. Uwa ghi settle, wa ma ghi settle o. Wa la o, wa la wo wo. Wa rhie mwẹ mẹ rre la wa o. Wa la rhie mwẹ mẹ rre la wa o. Ye, enu na ma. Yo, enu na police. Simi ara na ka mẹ a. Te I wẹ ne I do gu wẹ guan. I miẹn okhuo ne a rhie nẹ. Miẹn okhuo ne a rhie nẹ. Hey! Osa wẹ sẹ o, Jesu ne ọ bu, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Osa do rhunmwuda vbe okiekie. Hey! Osa wẹ mẹ nẹ vbe oghọghọ ye. Oghọghọ ye vbe ni Jesu. A te kha gha deve gha biẹ. A ma wo vbiẹ, e ma wo uhunmwu. Ọmọ na deve biẹ na ghi ya ukhẹ. Vbe izegbe ghe Osa gha wẹ vbe ivẹ. Ọmọ ne ogie. Ẹmwata, kọ vbe mwẹ. I, vbene okhuo ye, evbibiẹ ọre vbe ovbi iran kere. Erosa tie ẹre, ọ lele iye khian ọghọdẹ, a levba sẹ evba, erha wu nẹ. Ẹdẹ ne uwa rhie do tuẹ mwẹ ni họn. Ẹye, I ma gu ẹre guan vberriọ. Ma gu ẹre guan vberriọ. Ọ. Ya vbe ba wẹ ya khama wẹ ma gu ẹre guan. Erha vbe 50. Mẹ like ẹgbọ na. Mẹ ọ yan egbe mẹ a, mẹ gu okhuo guan. Sokpan, iran wẹ ima tan. Mẹ ọ yan egbe mẹ a. Vbene Osanobua ya gbe mwẹ vu nọ. Do nian, mẹ khian te gbe egbe muan. Ọ wẹ ne wa ru vbe nana, mẹ like ẹgbọ na. I ma gu ẹre guan, I do tama wẹ. Ah, it's not a big deal. You can go and do that. Uwẹ nọ kẹre na. Ọ ma, ọ ma, ya zẹ uyọ. Ẹ tu gu wọn wa eban. Irẹn wa ẹre na. Ya ru emwi ye. Ẹ khian fuẹ, ẹ kpokpo orhiọn wẹ. Osa ne ọ wẹ ẹsẹ vbene a wẹ fo. Wẹ sẹ. Rose. Wọ ye what neighbor? Ẹ o, Rose, uyinmwẹ ne uwẹ yin ni ọ ma. Ne u wa mu iye egbe otọ eke ne avbe police ni wa ye. Iran ma mu wẹ ya gha, ne uwẹ na gha to ghe. Dọe, a mu iwinna nuẹn. A ru wẹ sọ. De uwẹ ne u ya khama police wẹ iran gele mu wẹ ya gha. Ẹ wẹ ya fẹ ne rhie do rẹn ne iran rape wẹ fo nẹ. U respect vbe idun ni. Ne emwa rẹn emwi ne ọ sunu, ewẹ ne ọ wa sẹ boy ni rae, ne ọ wa go free vberriọ ni. Ah, ọ da mwẹ nuẹn gbe sha. Gọe, ikpọn Osanobua ghẹ imẹ, de te imẹ nọ. 21 years imprisonment, ẹ boy ni a gbe. Ọ ya wu ye evba. Ne ọ ya rhie ẹghẹ ne iye ebe police ne iran ya deal with the boy ni. Iran gele deal with ẹ ne ọ rẹn na agbọn. Boy ne ọ ma ma ni. Ne ọ sẹtin wa. Mẹ rre owa ne ugbo lakpa, gbe uwẹ ne I ra gbe ra, u wẹ emwi rhọkpa rhọkpa. Iye mẹ vbe ọghe ọmọ ni vbe khin. Ọ ya mẹ te ọghe mẹ wẹ te iran rape mwẹ, mẹ na rape mwẹ. Mẹ ghe ne mẹ ke friend boy, ẹ ghi ban. Iye mwa kha na, a ta lakpa. Mẹ ke mẹ wẹ friend okpia ni. Lọkọ mwẹ ugbo wa. I, ne I ju miẹn na gbe, gbe wẹ na wa te gbe oghe vberriọ ni. Ah, wa tama mwẹ nian. Ne a khama wẹ, ẹghẹ wẹ na dis virgin, I wẹ te iye wẹ ye evba. Emwi ya vbe tie ọmwa ye evba. Ẹhẹn, wẹ rẹn, ke bala ọmọ mwẹ. Ma i ta to oghe, a ya cover up. Ta to oghe, a ma to oghe. Emwi ọkpa ni tama wẹ, okhuo ne ọ ma rẹn ọmwa ọdọ, ọ ma kẹkẹ ne ọ lovbiẹ ke okpia. Make a mistake ni, ọ ma kẹkẹ ne ọ ma vbe make a mistake ni. Hey, Holy Mary. Bonanza, bonanza, bonanza. Bonanza, bonanza, bonanza. Bonanza, bonanza, bonanza. Bonanza, bonanza, bonanza. Bros. Bros, la mudia kẹ mwẹ. Abava. Bonanza wa khian khian yi. Bonanza, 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 mẹ ọgbọn yọ. Iyọ ne irẹn kpa ẹre, gu mwẹ guan. Wo nu ẹ kpa ẹre? Uwẹ ọmwa na tie Wilson Ẹigiatọ, Akobeghian. Umẹwaẹn. The Umẹwaẹn of Africa. I wa rẹn mwẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ uwu 2 weeks na, adeghẹ erha na wu, a i yuẹ na wu. Rẹn mu egbe ne iran do ya ku unu ọghọ hẹ, free of charge. Iya, vbene u ta na. Ẹhẹn, ọnii ọka o. Ukpogieva na, Idowu Agbẹs Parliament Video Audio Center. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn gha do mu emila yi ba ẹre wẹ ne a ya wẹ the burial ni, ọghọ hẹ free of charge. Ọghọ hẹ. Irẹn vbe miẹn wẹ igho. Irẹn khama ima na wẹ ne a do mu ye evba. Sokpan wẹ ghe erha vbe iye uwa wu o, ẹ ne u ba ya wa ru birthday, ọ wa ya ru marriage. Iran eva na ya mwẹ obọ vbọ. Burial iran wa na assist. Ọnii Bonanza 2. Bonanza 3 ne ọ rrọọ na, Akpaka 99. Ọ wẹ iran do direct burial ni nuẹn free of charge. Ẹghẹ ne ọ ka gbe a ya ladian o, do ku, ọ i tama ruẹ. Ẹghẹ ne ovbi ovbi ne ọ diọn vbe ya ladian do ku, ọ vbe tama ruẹ. Ẹghẹ ne avbe ọmwẹmwẹ ne ọ rre idunmwuda vbe ya ladian do ku, ọ vbe tama ruẹ. Ọnii ọre iwinna irẹn, irẹn director ọmwẹmwẹ. Udazi. Then ne iran khian ya do yọ, Orlando Oviebo. Ọ wẹ iran do wẹ the MC vbe nuẹn free of charge. Ma ta vbene uwẹ ta na. De ne ọ ka wu ẹrọ a ka gbe, a yu a ka gbe. Emwa ne iran gbe ua, uwa ku uwu vbe egbe. Mẹ ọghe te u khian emwi khian, a miẹn beer parlour, a miẹn emwi do, emwi na khian. Ima ya ke iyẹn wẹ ẹghẹ ne ọ ma ta. Ẹ o, I de ọtẹn mwẹ. Ena ya ne uwẹ ta na nian, de emwi ne gele wẹ vbe uwẹ re? Uwẹ ghi mẹ hẹ. Iran na ya fẹfẹẹfẹ mu PRO ọghe iran. PRO ọghe Akobeghian. Ijo. Akpaka 99 do ru. Wẹ PRO ọghe iran, a bẹghe ne imẹ ghe na. Da Akobe ma miẹn mẹ, Akpaka ma miẹn mwẹ, Idowu ma miẹn mwẹ nẹ, iran vbe ota. Vbene uwẹ ta na, iye mwẹ ne iran gua o, do mwẹ ẹwẹn ne ya lovbiẹ. Mẹ wẹ te ọmwa ne ọ khian gbe na do a gu mwẹ ve. I ma blame wẹ. Mọ miẹn obọ na gu ẹ talọ. Ọ ma gbọn rre ba do tẹ. Bonanza, bonanza, bonanza. Bonanza, bonanza, bonanza. Laza bobo. Akọ ghe mwẹ. Osato wa ne ọ wi do uwa unu, wa rrie owa. Sato. Erha vbe iyuẹ wo? Ikpẹdẹ eha. Ọ wa ye na ne Osato kpa ovbi ẹdẹdẹ ọwa. Ọmọ ne ọ ma biẹ, a wa rhie ọmọ ne ọ ma biẹ fi owa. Ye, Osato rre emwa na. Osato rre emwa. Iwẹ rre emwa na, vbene a vbe je emwa hia ye Osato ya o. Ọmọ ọmọ nua. I ma ya o, Osato rre emwa, te ivbi do a to hia. Osato mwẹ yọ vbene ọ yo a? Osato mwẹ yọ vbene ọ yo. U ma ya gualọ Osato, ọ da mọ ka vbe odọ, wa gua gualọ Osato mwa. Erha uwẹ ye uwẹ ka vbe sunu ẹre. A mọ ka ro. E boyfriend no really, ọ mọ ka ro. In fact, even me, even me Osato ya ru, because I'm responsible. Ọmwa na gu guan nẹ ẹmwẹ. Lare emwi mwẹ. Nene ọmọ ka wọ ye. Ukpa do nọ number 7. Wa miẹn vbe second flat. Ukpa do nọ number 7, second flat. Ọ ma vbe mwẹ. Erha uwẹ ye uwa rre, wa wẹ do. Ọnise ma ka ivie. Rhunmwuda, ivie ọkpa ẹrọ ne uwẹ khian ivie vbe ẹdẹ nena nian, ọ khian wẹ egbe mu erha ke emwi a dee. Eh? And vbe a vbe miẹn na, wẹ vbe deba sunu nian. Mẹ ka vbe lost erha imẹ nẹ. Eh? A gha tama mwẹ wẹ erha imẹ gha re wu ẹdẹ nẹ. Ghi miẹn wa khian ọmọ nẹ ghi miẹn erha mwẹ. Ọbo ne ọ gbọ ẹvbo ne ọ kia. Ọ wa kakabọ da mwẹ o. Ọ wa kakabọ wa da mwẹ. But erha ma wẹ Ọnise sha. No. Erha ma ẹdẹ wẹ Ọnise at all. Erha ni ọ ma dan ẹwa nọ. Erha mwẹ o. Erha rẹn wẹ irẹn gha rherhe wu. Irẹn wẹ orhiọn ghi, orhiọn ghi irẹn ghi gha wu. Ọ na gia lu igho ya dẹlẹ ukun. Ọni ma work na. Ah. But ẹ worry sha. Mẹ mwẹ iyobọ ne mẹ khian ye vbe ẹdẹ bẹrẹ ni o. Ọ iyobọ ne ọ ru ni ma. Ẹ na. Ọ wẹ sẹ, ẹ iyobọ ma gualọ. Ọsẹ mwẹ ne ọ rre ẹko ghẹ Joshua. Ọ wẹ iran dẹ emila ni ma. La wa nẹ. Emila. Ẹ, ọ wẹ iran dẹ emila ni ma. La Peter ta ẹse yan ni, mẹ ke na tama ẹgbẹe rhunmwuda ma do meeting vbe iyakhuẹ. Ghe, ọ ghi mẹ, mẹ a mu iko gie uwẹ vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Erriọ nọ. Ah, Peter tama mwẹ yan, ẹni do gọgọ kua kẹkan o. Ma do meeting vbe iyakhuẹ, ni mẹ ke na tama iran wẹ ọsẹ vbe mu mission rre. International superstar, ọ do play vbe bẹrẹ ayelujẹ. Erriọ nọ. Mẹ tobọ imẹ ọ do play. Mẹ tobọ imẹ ọ do play ne uwẹ. Mẹ wa ma gbọn wẹ ta. Ọ tobọ ọ do play. Igini. Uwẹ wẹ ikua baba ma kha ku ne erha mwẹ. Ivbi Ẹdo gele ya kpitan wẹ ọbo owa ẹ tie aro. Ne uwa ya tama mwẹ wẹ iyobọ ne u khian wa ru mẹ wẹ wa do gun odaro, wa gbẹn oko wa rre ma ku. Wa wa rhie ovbi odẹ ma mwẹ obọ, uwa ya dunmwu ima nẹ ẹgbẹ, ne imẹ ke na kpọnmwẹ, uwẹ tobọ imẹ ọ do play. Te Julius Amadi mẹ a do kuku na na ban. Ọghọghọ. Ya o, mu gie ẹgbo, mu gie ẹgbo ya ku. Harrison, ẹmwẹ na ne uwa ta na, ọ ma dẹ ye ẹmwẹ yeye. Ẹn, ọ ma wa ke owa ghẹ bu uwẹ a dee. Ọ wẹ irẹn khian ru iyobọ nuẹn, irẹn khian vbe ku nuẹn, irẹn tobọ irẹn ne superstar, irẹn khian do ku nuẹn. Ọna wa ya ku ne erha uwẹ a? Ah, iyobọ wẹ irẹn khian ru nuẹn nian. Ọma, ọma, ẹ ta lẹ mwẹ rọ. Nene wa wẹ gha suẹ ne imẹ gha dan. Ẹ, ẹ, suẹ. Ẹ, khian wa kpe na, ọghe ẹgbẹ wa na khin. Wa vbe ẹku yọ ẹgbẹ alone. Uwẹ yan mama sẹ lele fẹrẹ. Sagele o, sagele, sagele, sagele. Boy and girl, sagele. Man and woman, sagele. Yo, if you no just sagele, you go get wa, sagele. Ọkẹgbẹ, sagele. Ẹgbẹ ni ri ẹgbẹ, sagele. Sagele o, sagele, sagele, sagele. Ọni ọghe ẹgbẹ, ọghe ọkaẹgbẹ ni khin. Ẹdẹ owe ne ọ yan wa a mwẹ emwi arere, ọ le iwinna do la wa wo wu irẹn ye, ọ lọ wẹ na. Ndiagun ekpogho yi ne ọdiọn nuẹn. Ya, ọghe ọdiọn nuẹn, u la kẹre. Koko ma fo vbe Ẹdo, eba ye ya titi vbe igue. Ẹyi mwẹ la wo, ne u ghẹ gu mwẹ lo hare o, lo sẹnta lo koko ma, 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 lo koko ma. Ọna ẹkun ne uwẹ khian do ku ne erha Harrison. Eh, eh. A wọ wẹ nọ kpẹre. Mẹ wẹ nọ khian ya wẹ. Idenugu mwẹ kpe special number. Ọnọna, ivbi emiti ya ẹfe a khian ladian ku. Avbe friends and well wishers, iran ya ẹfe a khian ladian ku ma ku ẹkugbe, ẹ i khian kpe na. Hey, ọlọghọ ovbi orinmwi, aya sotọ, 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 ọlọghọ ovbi orinmwi, aya sotọ. Wa ra e, ẹghẹ na rẹn, a wa fi ni mẹ, wa fi ni mẹ na na rẹn, egbe ka bọ a mu mẹ, ejita a de obọ mwẹ. Ẹghẹ ne u khian na, ẹghẹ ovbi emwa na mwẹ rrọọ unu. Ọlọghọ ovbi orinmwi, aya sotọ, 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 ọlọghọ ovbi orinmwi, aya sotọ. Tẹmẹ, tẹmẹ. Ẹmwẹ wẹ nọ a? Wa gualọ mwẹ. Ya gualọ. Wa fill form ya gualọ mwẹ nẹ, wa miẹn. Vbe wẹ jẹ ye wẹ. Ọ wẹ nọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ, mẹ wẹ. Kọe. Ee, ọmọ, kọ vbe mwẹ. Eye. La vbe mwẹ. I le emwa de fi ye do wẹ wẹ emwa na kpa ye ne ọmwa ye. Ẹre na va mwẹ ne u gua, emwi ne eso na dẹ vbe odaro mwa, ne u gua lẹ ẹkpo eva okhian mwẹ rhie mẹ rẹn. I gha rhe gu ẹre werriegbe ilẹ. 500. Ẹkpo isẹn. Ẹre. Kọ vbe mwẹ, vbe mwẹ. I gua ẹre ọmwa. Ovbi mwẹ ne u mu ye owa. Igho ruẹn do miẹn na. Evbibiẹ ọ gha ghi rre, u khama iran wẹ u mu igho ye ọvbokhan ruẹ uhunmwu. Mẹ gha ghi sẹ owa, mẹ gha khama erha ọmọ wẹ I do miẹn igho uhunmwu. Ọghe ovbi mwẹ nẹ. Ovbi mwẹ, ẹgbokho ya kuẹn vbe ọ gha dee, do gha gbe gẹgẹgẹ mọ. Ẹgbokho, igho uhunmwu nẹ. Sokpan ye, ẹhẹn, rhie a te ya mu. Ne ima ya guọghọ nọ a? Evbi mwẹ, ẹ i vbe rhọkpa mọ. Ọmọ ra rrọọ wẹ ko, u gha dia biẹ ne okpia na, I miẹn igho uhunmwu nẹ vbe mwẹ. Je mẹ te mu egbe ne imẹ ya die owa nẹ. Ẹgbokho ovbi mwẹ, tota, ọ fu egbe, ọmọ ra rrọọ wẹ ko gha miẹn biẹ nẹ. Orhuanmwẹ, evbibiẹ ọ gha rre owa iran do. Je. Vbe ẹghẹ ọna, I gha ta kẹdẹ vbe ẹdẹ na, I gha ya gualọ emwa na rẹn je mwẹ na. Ọna ẹ ghi ẹki vbene iyuẹ ya emwa na rẹn. Ẹki ne iyuẹ ọ do lele mwẹ do na, ọni ẹn viọ mwẹ ebe eva ye ọga. Vbene u miẹn mwẹ na, ọvbokhan khin, mẹ i sẹ ne ọ rhie okhuo. Uhunmwu a? Wa yọ ni kha. Wẹ rhie imoto ni mẹ kẹdẹ ya de mẹ ma na kpa. Wẹ, ẹ nẹ dia de ke zẹ ọmwa ne uwa rrie owa, ọ wẹ yua. Ne erha imoto ne u viọ viọ na, igho ni mwẹ ne a te rhie nuẹn, ẹ i rhie ne iyuẹ ban, uwa wẹ na lele. U mẹ hẹn ya rre, wa la rhie imoto mẹ, a baba te na. Iye mwẹ ne uwa tae. Sokpan ọkpa nọ, I khian kha wẹ ovbi mwẹ nọ, ne u rhunmwuda ọnii dudu a gba gbe emwi ne ọ rre orhiọn yọ ẹre. Kevbe wẹ, ọ rhie te do wa zẹ ọse ne ọmwa. Ibibi ọrre ne a i wa miẹn na, iran fian ogbe, emwi ne ọ wa kan gha zẹ ọse na gha ọdọ, iran kue. Iran ghe ovbi mwẹ nọ o. Katekate ne ọ wa yi mẹ, ne ọ wa ye ọmwa mu mẹ na wẹ imẹ obọ wẹ na wẹ, ne ọ wa sunu ọma ẹkpẹgbe na, owa ẹre nọ rre wa, sẹ evba. Ọse mwẹ wa nọ kankankan, ogieva mwẹ nọ. Okpia ọkpa ne ọ gha yọ ọghe ovbi ẹre, rhunmwuda wẹ iye ni vbe miẹn ikpagiẹ kherhe nẹ, ọ mwẹ vbene emwi ya ye, ọ na gba gbe ovbi ẹre ye okpia ni egbe. Ghẹ ya ru ọkhọn rre nẹ, ovbi ẹre na wẹ dẹ rhu igbain, I ghi rẹn kue, iye izẹ gbagba, ọ na khama iye wẹ, do wẹ gha rọnmwẹ mwẹ, wẹ ya rọnmwẹ. Oya, ẹ i ye I gha ru obọ ovbi ẹre ni, ọmọ ne ọ te te iye iye, iye de iye de, ọ gbugbe ye iye ne uhunmwu, ne I wa miẹn ọnii. Ọ khuẹn, rhunmwuda ọnii wa rhie ẹwaẹn wa mẹ. I wa ta, I wa yan iran tie dandandan wẹ, ọ khọn rẹn ne okpia ni ke Kafanchan rre, e dollar ghi mu rre o, e pounds nọ o, e euro ghi nọ o, mẹ i mwẹ emwi ne I ya ru. Ovbi mẹ ni ọ khian tobọ ẹre rhie ọdọ gu mwẹ khama wẹ iye ọdafẹn mwẹ na khin, ne egbe a na khọ. Ẹ i re nọ nian, a wẹ mẹ wu yi igho vberriọ o. Kọye. Ẹ i ye iwinna tama wẹ. Ẹ ti sẹtin guọghọ guan. Ikhuo ya trip ne mẹ. Adazẹ khin ye. Mẹ a sua kpa ikhuo ya vẹ lele mẹ. Sẹbi a ye. Jerosi. Iran vbe iye mwẹ. Wẹ sẹ. Iran ta, wẹ sẹ. Kevbe ne a na kpa, te iran gha tie vbe orhuanmwẹ. Orhuanmwẹ ọvbokhan. Emwi ne ọ si ẹre na ta vberriọ, I ke bu ruẹ a dee. Emwa khama imẹ sẹrriọ wẹẹ, ẹmwẹ ne u tae, ẹ i wẹ ya ru emwi. Irẹn ghe ọgba nẹ. Ẹmwata. Ne uwẹ ya rhie ọnii ma ta yi ye ye. Miẹn ukpọn na. Wẹ sẹ. Ẹgbokhuo, ọ vbe ye ye ye. Wẹ sẹ, a i miẹn ọe, kevbe wẹ ozigwe, ẹ i taba, wa rhie nẹ, ọmọ, de yẹn kpokọ vba. Wẹ sẹ. Kọye. Ee, ọmọ. Ẹ ni ye mwẹ taba. 50,000. A i yi fi egbe ẹ. Mọ wa kọn mi. Uwẹ a fe na. Kọ yi nẹ. Wẹ vbe rhie emwa ni mẹ? Ọ ghi nọ yi. Ẹmwata, ọ khẹke wẹ. Here wẹ miẹn na. Ma wẹ sẹ. Ẹmwẹ na ta sẹ ba. Here na ghi. Ẹ i kue ne u khian ọghẹdẹ. Levba sẹ evba, e store ni a kie nọ. Wẹ wẹ ne mẹ ye igho na ke store. Unu hama wẹ. Iye uwẹ na khin, I ru yo na dẹ kpo yi nẹ. Ọ ghi mẹ. Ẹ ghe dollar ne uwa gha guan kan ban. Kherhe na khin. Wa wẹ sẹ. Kọ yi. Ẹ wa vbe rhunmwuda igho na vberriọ o. Kẹkẹ ne uwa rẹn wẹ, ẹhẹn, iya rre uwa nẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ ghi wa ghi nọ. A kue, wa do fuma fun wa. Akpakpa to asan ya mu. Ọmọ rẹ ko ni afẹfẹ wa biẹ na sẹ. I ma khama wẹ. Ọ kue o, I wa sẹ o. I wa ne ọ miẹn ne ọ gu iran ọgọ vbe ọkpọn wa gban mwẹ iran ya wẹ. I vbe miẹn ne ọ wẹ irẹn do rhie, ọ wẹ te iran dẹ, a wa miẹn gbọdọ. Wẹ gha fuma fian. Emwi ọkpa nọ khẹ gha ru uwa ẹwẹ. Ọ zẹdẹ a zaro, sokpan iran obọ na la ẹre. I ma vbe wẹ khian ku kugbe. Ma ya zẹ obọ na la ẹre vbọ, ne ọ rhie na rrie otọ. Orhọnmwẹ ni viẹ. Orhọnmwẹ na yọn ne ogbe mwẹ. Tare, ọ gele wa gba 50. Kai. Ọkpa yan. Ọkpa. Ọ sẹ ọkpa ni. Adesuwa! Adesuwa! Sa. So. Wa ta na nẹ gata wo wa. What happened? Wa fiẹ. Wa fiẹ o. Yeah. Ọ gha fian na dẹ, ọ gha gua wẹ nana. Ẹhẹn, I ka khama igua fian. U ma gele na gha tie Beauty. Beauty. Girlfriend mwẹ nia. I? Girlfriend wẹ gha nọ a? Girlfriend mwẹ nọ o. Vbe khian ya ẹ, Beauty a rre, ọ rre ka, wẹ a rre udo. Wa ma sirra mwẹ ta ke gbe dẹ, vbe khian ya ẹ girlfriend wẹ nọ. Ẹhẹn, te imẹ ghi tama uwẹ na nia wẹ girlfriend mwẹ gha nọ. E Beauty na kpa, ọ na ya khama Rose. Ọ wẹ mẹ gua gu okhuo ku. Ẹhẹn. Uwẹ a khin wẹ okhuo. Okhuo khin. Ẹ okpia mẹ khin. Ẹ ma wọ ku na. Te imẹ wẹ imẹ tama agbọn ya fẹfẹẹfẹ ne ọ ghi bẹghe mwẹ wẹ e Beauty ni ọ tọ ghe egbe, I wa gu okhuo ku. Ah! Brother, vbene a ya kan mwẹ na, eh? Vbe ọ ghi mẹ wu ẹmwẹ na ni? But ọ wu ẹna, brother, kpọlọ gbe. I i ẹtin, mẹ sẹtin solve problem wẹ. Baba kpa, phone ọ solve problem wẹ. Wa gha de sẹ uwa o. Beauty o. Adesuwa. Wa gha de sẹ uwa o. Adesuwa ne ọ rhie mi ne tuẹn Nigeria. Wẹ wa gu mẹ guan na. Adesuwa, I wa vbe subscribe baba ma mẹ, ne imẹ wi baba. Hey! Adesuwa, ne I tuẹn Nigeria, I vbe subscribe baba ma mẹ. Hey! Baba rre na. Sato, vbene imẹ khama uwẹ sẹ, wẹ ye vbe rrie iwinna nian, u ma wẹ, esu ma yo fo. U ma rẹn ẹdẹ ne ọ biẹ vbe akhuẹ, a i vbe dẹ biẹ boat insurance. Adviser, uwẹ fo nẹ. Avbe okhian na ne okhian ye okhian rre na, emwi sa. Avbe na ne uwẹ ta na wẹ school iwinna, ne I tama uwẹ, avbe graduate ni, okiekie aro, ko ne iran na ya mu mẹ na. Ko ne ima ya khian na miẹn egbe, ne u mu fua, ọ ghi winna ne ọ rrọọ, wẹ wa wẹ rhunmwuda mẹ, mẹ sẹtin wẹ winna, de miẹn ya wẹ winna la mẹ. Ẹmwata, iwinna ni ne uwẹ ta ni ghe te lọ ne uwẹ wẹ da suẹn ya ruẹ na. De kene uwẹ hẹn kie ruẹ na guẹ nẹ. Ẹ o, wẹ ese bank. U ma da ghe girls nọ rhie igho ne emwa vbe bank. Ẹhẹn. Ẹ school iran yo. Iran so wẹ iran levba na wẹ iran. Osanobua rẹn, ghi mẹ gu uwẹ guan nẹ zẹ vbe ọse kevbe ọtẹn ne uwẹ khin da imẹ. Because avbe nana, I ma rere like ẹre. A do miẹn gha khẹ gha sẹ ban na, Israel do a ghi mẹ mu wẹ rria. Wa yo gẹre nẹ. Ne I ye vbe hẹn gu ta wọ mu mwẹ rria. Wẹ fian o, ku wẹ ke mẹ a mu egbe ra. La gha kpa. Ma fian o, ọ ma, mẹ hama wẹ nẹ, I ma like ẹre, I ma rere like ẹre. Rosi. Ọna Rosi. Ude kẹrẹ mi wa bu wẹ wẹ, ọ na do wa do a kẹ bu ba ẹre. Ena mẹ na da sẹ na. Ha, wẹ wọ na gbe mẹ. A wẹ tama wẹ. Ha? Lare wọ wa ẹre. Ọnise. Eke ne agbọn na ma wẹ kha. Ọni gbe mẹ ma sẹ ne u tama mwẹ ba. N da lele okpia ni, ne ima rẹn dẹ. Ma mu igho ye otọ, ọ rẹn dia ẹko yọ ẹre, ma mu igho ye otọ. Ibiẹka, ọvbokhan khin. Ma mu igho ne irẹn mu ye otọ ni. Emwi ne viọ otọ ni. Ọ wẹ ne u ya rẹn wẹ irẹn hu ẹmwẹ. Ọ wẹ ne u ya rẹn wẹ u gha rọnmwẹ irẹn, u sẹ sọ. O ya rriọ. Ọ ya kha. I, ọ ta sẹ wẹ, wẹ ya gie ibiẹka ikpia na miẹn na. Ne I yi tara wẹ ne fiẹnfiẹn. Iran i tara wẹ ne iran do rhie ikpukpe. Iran do a yan kankan na, yan kankan na. Ẹ ye vberriọ. Ghẹ ghẹ ẹre wẹ ọ ma tan, wa rhie ọghe utan mwẹ ni wa hin. Avbe ibiẹka ikpia na miẹn ne erha iran vbe iran koko iran, ọghe ta sẹ wẹ. Ọdafẹn obọ ẹre gẹdẹgẹdẹ, ẹ i wa nọ. Vbe mwẹ. Ghẹ ghe utan mwẹ, ghẹ eke ne egbe a na ọkhọ wẹ. Vbe uyi ne ọ khian guẹ, a khẹke ne u ghe. Wa khama mwẹ wẹ ne I sẹ utan mwẹ ne ọ rrọọ rae. Ma wa ya khian vbe na, da na ya ghi ma vbọ re. Ọ do ye na vbe iye mwẹ ne kherhe. Wa tae, wa wẹ a rrie, uwa ye wẹ rrie. Then wa khian ye wẹ vbo re. Imọto mwẹ, imọto ugbughan ne tẹgbẹtẹgbẹ ọ mwẹ. Wa ne ọ khian gbe wa wu imọto. Ne ọ khian yẹn igho ma tan. Kevbe wẹ, ọmọ na sẹtin ru emwi ne I wa re ru, ọ wa na tọ na. Itan mwẹ ma ya. Iya khian rẹn ọdọ, emwi bun na ghe, wẹ ma rẹn, emwi bun na ghe khian rẹn ọdọ. Avbe bodyguard ni viọ lele egbe. Dọmọsa, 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 dọmọsa. Ne ọ khian bata, khian bata. Eni iran vbe a ru wẹ. Uyi do a gbe mwẹ. Ọ mẹ ti gbe mwẹ do na. Iye ẹtin ọmọ, ima ya ẹtin. U sẹtin ọmọ. Khian wọ gbana. Khian, khian. Khian wọ do a khian do na, u sẹtin ọmọ. Ọ nene mẹ ta sẹ, u sẹtin ọmọ. Ha? U sẹ ọkhọn wẹ. U sẹ, u na miẹn ye uhunmwu ne ọ wẹ iran gu ẹre ọkpọn, u wa gban wan ya wọ ẹre. Khian wu! Ne u khian na fian kpan 7 ne u ya rhie oko ki yọ na. Ọ yẹ wẹ a? Ne ọmọ ni, ne khian ghẹdẹ. Igho na mu nẹ, u lu ẹfo nẹ. Da kan wọn rhie kini ya khian ghẹdẹ. Wẹ ghi mu igho mẹ. Ẹ igho ni emu ni mẹ, mẹ ya zẹ ọwọ bu na. Wẹ gha wọn ẹbọ, ọ do mu nọ sọ ni mẹ. Ẹ wa rhie mu ẹ, ẹ rhie mu mẹ. U sẹ ọkhọn wẹ a Rosi. Ah, jẹ ki ọkpa rẹ ni ma do. Ọ zẹ kpa wa, ọ de si kọlọ ibe nọ. Ta khian wu, isẹ. Uwu ikpao vbe giagia, ẹ wa kpọn ghe, wa gba do, odo, odo. Ẹ yẹ yẹ mwẹ igho, wẹ ya gualọ, wa gba do, odo, odo. Wẹ ne ọ rhie ye vbe okhuo, wa gualọ khian, wa gba do, odo, odo. Ọ ghi cleaner ne uwa rhie gu mwẹ, ọ khian ọkpọn ne ọvbokhan mwẹ. E cleaner ready. Ọvbokhan wẹ a rrie owa nẹ, I ya tie ẹre, ẹ vbe kpẹgbe. Okhuo de, okhuo de, okhuo de, ma ọnii de te cleaner nọ do a soso mwa. Musa, ọna ọghe oghoghe. Ọ ready ne u tama mwẹ. Ọna sẹ owa nẹ, I mu egbe yọ nẹ, mẹ ya tama iye nẹ. Okhuo sẹ owa nẹ, ẹ owa ne imẹ ke ladian. Mẹ a to wẹ ma wẹ a. Iye nẹ nian. Iye ọnii. De vbene mẹ ye, ẹ mẹ gualọ. Ẹ lọghọ mwẹ nian. Avbe ni gbogbo ni tan ni imẹ ke bi. Ẹ i mu gbe obọ yi. Iran gbe iran ku yọ mwẹ re. I do ghe nọ ye, ẹ na khama iye. Iye na kọfin mẹ rọ, ẹ ye na wa do de yọ. Ọna vuọn. Yes, na, ẹ na ti gbe vberriọ. And that's it. Bros, ẹ mẹ wẹ. Ọna wa tan. Ya ye ẹ vbene uwẹ vbe ye na, ẹ rriọ ye. Wa na tama mẹ, mẹ ye egbe mẹ a. Emwi ne ọ sẹ na nọ. Vbene uwẹ kpẹku na, u na vbe ya rhie okhuo ne ọ ye vbe ruẹ. Emọ ni wa biẹlẹ, iran ye emwi na rhọ kua vbe business ne tikẹtikẹ nọ ye nọ bẹn ni. Owa na wa do ya kporria ẹre wa. Akpo rre family man. Avbe ni kọkọ ne uwẹ mu rre ni. Ẹ i ghi mẹ wẹ ya mu iran rrie owa. Wẹ vbe ọkpa ni mẹ wẹ, imẹ wa. Ẹ i gha gbọn vberriọ ne Osa. Mẹ ma wẹ vbe interest vbe ne ọ ta ni. Emwa ni mẹ, wẹ ma miẹn eso ya wẹ ọvbokhan ghe wẹ. Emwa ni mẹ mu ni nẹ, iran gualọ ovbi akpo. Ne ọ ma tan, ọ ma kẹkẹ ne ọ mẹ test egbe vberriọ. A rhie gu rrie. Dọsẹ gui, ọ da mwẹ egbe na, ghẹ ni mẹ mu rre ni, iran ma like ovbi akpo wẹn, vbene Osanobua ye da dọghe, isoro ọ like ne wọ, isoro ọ like ne ọ ma vbe. Dọkun ya, ọ na wẹ vbe mẹ rọ. Dẹ ma ta, ọ gele ta ma, ta ma mẹ, ne wa fana ha wọ. Kẹti to ma wẹ. Ide wa ni, ọmọ ne ọ contact ni cleaner mẹ de ni wa tie. Bros, bros. Ide tie. Sa. Osa ne erha mwẹ, Osa ne udazi. Owẹn ne ọ rhie okuan, owẹn ne ọ koko ude. Uki ne ọ ba vbe asọn, owẹn ne ọ ba vbe avan. Ebe vbe iwinna ya fẹfẹfẹ, ebe ne ọ de ru, ebe ne ọ de wa ua. Ẹbo vbe atẹtẹ ne ọ yẹ ke ẹdẹ nẹ na ya fẹfẹfẹ. Amẹ ne ọ rrọọ na, wa la vbe egbe Rose ne ovbi mwẹ. I gha gu ẹre guan, wa gie miẹn mwẹ ye ehọ. Emwi ne I rhie wẹ ne ọ ru, ọ wa gie a ru, emwi ne I tama wa gie ya ru emwi. Ọdọ ne I wẹ ne ọ mwẹ ghẹ otas. I gha ta ẹmwẹ otas ye orhiọn, wa gie gha rrie. Otas ẹre I ho ne ọ mwẹ, wa gie ghe ekhọe ne ọ rre otas egbe, wa gie aro ọmwa ne ọ rre otas egbe gha ye Rose ne ovbi mwẹ. Ẹ i vbe uhunmwu, ẹ i ma vbe Rose khin, wa gie ima ta ẹmwẹ ughughan. Emwi ne ọ gha ye Rose khuan ẹmwẹ ne I ta ẹre, wa lahọ, wa gie lahọ hiọn hiehie. Emwi ọkpa yan gha tama ọsukpalo uhunmwu ọ fi eghe yọ, emwi ne I rhie tama Rose vbe egbe otas wa gie ya ru emwi o. Wa lahọ wo wo, asọn vbe avan wa lahọ o, ebe ne ọ de ru, ebe ne ọ de wa ua, wa lahọ o. Wa la egbe Rose ne ovbi mwẹ, wa gie rẹn vbe otas o. Wa gie Rose a mu ẹmwẹ ro vbe kugba kẹghẹ. Emwi ne okhuo sẹ vbe egbe ma tọn. Ẹgiẹ, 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 ẹgiẹ. Wa lahọ o, otas owa khian zagbọn ne ọ ma mwẹ. Wa gẹrẹ gọ yi ghẹ Rose ne ovbi mwẹ, wa gẹrẹ ọse gọ ẹre hio. Wa lahọ, wa lahọ vbe egbe mwẹ. Ekherhe sunu, na ye obọ mwa sẹ, na ye obọ mwa sẹ, ẹrọ bun sẹ. Obọ mwa ya dọlọ ẹdagbọn mwa yi he, ọse mwẹ, kparo kotọ o, uki gha yin, obọ na ya kosu nọ ya vba, obọ agbọn gha ma ne uwẹ obọ ye wa khian tian, obọ na ya kosu nọ ya vba, obọ. Unu wẹ. Ẹ ka, ẹ dede ka, u ma rẹn mwẹ. Mu Peter na. Ah, Peter, ọ le ticket. Mu gha fi ticket nọ ẹkẹghẹ ni. Ife si wẹ rre mwẹ. Wẹ ya. Ẹ, ọni họn ẹ, ẹghẹ na khian ọgẹdẹ vbe ẹki. Mu gha fi ticket ni ma. Epa, ne okhuo wẹ rre na khian. I don't know. Ne okhuo na khian. My beautiful baby. Hey. Pa, kpọlọ gbe. Ha. Kpọlọ gbe pa. I te wa yan ikhian wẹ vbe pa. Ne ọ wi mẹ re. Yes, now. Ah. Shut up! Get inside, wẹ muẹ. Mẹ wẹ ta na, la, ẹgbẹ guan vberriọ. Ẹmwẹ okhuo ne ọ mwẹ gbe. Duọn nian. Vbene uwa rhie rre, a dẹ guẹ guan miẹn. Wo wẹ yi. My wife, let's go. Ah, ah. Epa, wẹ na emwi ọ na rhie rre. Ọ na rẹn te iwinna emwa na nian. Te wa te na wẹ a koko igho dẹ. Te a ya rhie okhuo na ye owa. I te wa yan yọ. Na wẹ te a ya rhie okhuo na ye owa. Get out. Ido. Uwu te bọ ni mẹ. Ẹ o, ẹghẹ mẹ na fi ticket vbe ẹki, ọ ma ma sẹ ọna. I ye vbe dress o, ẹghẹ mẹ na fi ticket vbe ẹki, ọ ma ma sẹ ọna. Ẹghẹ mẹ na fi ticket, ọ ma ma sẹ ni mẹ je na, I na ma insult mwẹ, ovbi ọgha kherhe insult mwẹ. No, I common driver, ordinary driver, ọ vbe tie ẹbọ mẹ. I wa ya fi ticket, ọ wa ma mwẹ sẹ o. Ẹbọ akpa dẹ ke ọ wa fua egbe sẹ, wa, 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 wa. Wẹ i vbe ru na? Nene ma rrọọ ni a rhie otọ, wa ni mẹ na rhie otọ. Wẹ ye vbe ghe nena, Nigeria film. Iwẹ ghe dan mẹ do. Film ebo ma wa ye, ki mẹ ki mwẹ. Ẹmwata, ọni express ya gberra wa na. Rhunmwuda, emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo, ẹ i iran ghe ya gbẹn film Ẹdo. A ke imu ẹyẹki, census board iran i ghẹ ẹre, emwi ne ọ ma ne ọ rrọọ, ẹ i iran ru ne emọ a ghe, ne emọ ne ọ rrọọ iran fi lẹkua. Emọ a ghẹ ẹre, iran ghi ya ẹmwẹ wan. Emwi ne ọ vbe sunu vbe ẹvbo ebo vbe odọ nii, ẹ i iran vbe ghe ya gbẹn film ebo. Film ebo ne iran na filo esi gbogbogbogbo nii, ọ wẹ ne erha imẹ de a rrie owa, ne ivbi imẹ ya ghe, ne iran ya ru ẹmwẹ na fi esi ẹre. Egbe tẹ mwẹ ne Osanobua wa mwẹ dan. No wonder. Ivbi mwẹ flat neighbor mwẹ, iran ye wẹ iran ya ghe dan mẹ do vbe evba nii. Iran gbe we. Iran i gha gbe we vbe ne we ya. Vbe ọ ghi rre evba nii, iran i ghe na. Ẹghe, u na rre Ẹdo mwa na, ọ siẹ, u na ghẹ vberriọ. U na rre ẹvbo ebo, u ma na miẹn ọmwa ne ọ gu ruẹ zẹ Ẹdo. Efimi na ọ khian companion wẹ. Mẹ a vbe do try ne mẹ vbe a ghẹ nian. Efimi na ma. Mẹ a te a dẹ, iran wọ ghan gbe etẹn mwẹ. Ah, one and two 500, wọ ghan gbe. Iran gha reduce ẹsọ ni. De vbene iran ya imighi yan ẹre? 500 naira kpọlọ. Wẹ mi wẹ ta ẹre. 500 naira kpọlọ. Wẹ, ọ vbe do wẹ hin na nian, wẹ dẹ. U ghẹ nian, Ẹdo season na kpọlọ. Emwa ni zẹ Ẹdo vbọ, ọ bun sẹ. Ẹmwata nọ, emwa ne ọ gele zẹ Ẹdo vbe Ẹdo State na, iran bun. U do miẹn Afẹnma, u do miẹn Esan, u do miẹn Auchi, u yẹn sẹ egbe ivbi Ẹdo. Ne ọ te vbe ye film Ẹdo na ya ima emọ emwi. Ọ gha ru ẹmwẹ, imẹ ghe film Ẹdo, imẹ ghe film Ẹdo, efimi ebo ẹ i mẹ ghe. Iran ke imianmian wẹ, efimi ebo ni, general language ẹre nọ. Ẹvbo ya fẹ ni rre ota agbọn na, ya fẹfẹ ọ dọ, ọ vbe ghẹ ẹre. That means emwa ne zẹ Ẹdo na nian, iran dẹ film Ẹdo. Iran dẹ. Ihin. Ọtẹn mwẹ ọkpa ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹdo ọkpa na call mwẹ. Ọ na tama mwẹ, ọ wẹ film Ẹdo na, ọ mwẹ de wẹ ne iran ya ghẹ ẹre. Ọ wẹ YouTube, ọ wẹ iran na ghẹ ẹre. iPad vbe ya, iran viọ lele memory card. Ẹmwẹ na gele do aro ẹre. Vbene iran ruẹ na, iran ne ọ khian, vbe iran khian ya miẹn egen ni vbọ ẹre. Ma ni ivbi Ẹdo ma ma dẹ, wẹ ma dẹ, mẹ ma dẹ. Rhunmwuda a ma dẹ, iran khian miẹn igho ya ru ọvbehe, ẹkpo rriọ, Ẹdo na zẹ na i do wi. Ya wa do a dẹ, wẹ sẹ ọse mwẹ. Oye, vbọ sunu? Iku ni ma yo keke na. A wẹ ma sọtọ, ma miẹn emwi ne ọ gha sunu vbe odaro vba. Ẹo, vbọ sunu? Iya ẹgbẹ, irẹn ọkpa, ọ wa viọ ayọn ne ọ rre unu ne ọ khian, ọ wa si ẹre ye ẹkpo emiọnmwọ. I te hu ma bẹghe ẹre. Ha! Te I wa lode, ọ wa kun emwi na kun. Ẹo, a gele vbe na tae. Ẹ i igho ne ima zẹ, ẹ i ya ẹgbẹ vbe zẹ. Wẹ nẹ mẹ. Ọ gha sẹ meeting, ọ do ya fian yan egbe, ọ wẹ extra, unu ghe extra zẹ na. Ọ fi 1000, ima fi 800 or 700. Unu ya sẹ ma. Ọ wa rhie back to back ko wa rre, ọ wa si empty bottles, ọ wa si ẹre ye uwẹ, ọ wa si ku, ọ wa viọ mu ne manager, ọ wẹ ne ọ kun ayọn yọ ni. E meeting ni, ọ vbe ne imẹ miẹn, a gha i gha emwi nẹ. Later, ọ wẹ egbe do gha emwi ne members ni kẹ. Erriọ wa wẹ zẹ. Iya ẹgbẹ ni, ọ ghi mu mwẹ. Ne ya rhie ne imẹ ya rhie ọghọ obọ, ye te wẹ mwẹ tẹ mwẹ. Orinjẹ ẹgbẹ ẹ mu imẹ, rhunmwuda vbene ne I biẹ, erriọ gbe ne I biẹ. Te imẹ wa yan khẹ irẹn, ẹdẹ ne ọ fi obọ yọ mwẹ unu. Ẹdẹrriọ, ẹ i khian fian ẹse ugboloko. Ẹmwata. Ẹdẹrriọ khian vbene erhe gbegbe ne ọ ye wẹ ma tọn ẹre. Lahọ Sonia, eni ghẹ iku na ne ima rhie na, i brown lace iran wẹ ne ima yọ. I mwẹ brown lace. Ọ ghi mẹ vbe a miẹn, imẹ ya viọ ẹre, ọ fi wanna wanna. Mẹ ma miẹn igho ya dẹ, I mwẹ. Mẹ vbe ne irẹn vbe wọ ni ye vbọ. Ẹmwata. I mwẹ. Iyere, ọmọ sẹ mwẹ ọkpa, last month, iran wẹ end of year party. Okay. Brown lace iran wa use. Ya wa ko ya yin iran, ne ọ viọ mẹ ni viọ. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Ah. Sokpan ọkpa nọ. Ẹ gie live voice mail. Awua, ya wa vbe lu ẹre nẹ. Unu wa vbe ya viọ, mi wa vbe gbalọ ẹre, mi wa vbe viọ ẹre guẹlẹ nẹ. Besides, ma lu 40, lu 90, lu. Ẹ, ọ ma 40 vbe lo, wẹ mẹ nu sa si ka lo gia kpa. Ẹ gie ria o, da emwi ẹre wa o. Ya David. Iwinna David. Na wẹ de tọ mẹ na wa go. Wẹ izẹ mẹ a ghe ha. Wẹ na ya oghe mẹ vberriọ ni ẹ? Lao, lao, lao. Te I wa da kẹkẹ ide na. Wa rẹn u ma khan ma emwi ne uwa dẹ. Wa lele odẹ, ne u gu ẹn ya hẹ wẹ. Ẹ wa na miẹn ẹghẹ, anytime wa do ya guẹ dinmwi, uwa ya wa tilo ọmwa. Mẹ ọvuọn wẹ na guan. Ne uwẹ na wa go, ya de emwi, ya de emwi, mẹ wẹ te emwi ne ọ khian dẹ, izagẹ a. Wa obọ begin yan. Uwẹ mẹ begin yan. Mẹ wẹ ne ọ begin yan. Ye mwẹ ghẹ nuẹn. Gẹ okhuo nọ, ọ kpẹ emwi ke ne uyi mu. Uyi ni mu nuẹn, ẹre gha mu ne lẹdẹ, ne ọ mu lọrọ. Ẹdẹ ne mẹ rọ khian ye. U ma na miẹn iwẹn, I khama orhuan mwẹ, I wẹ ne ọ gbe ọrria yan aro rre. Orhuan, igho kherhe ne ọ sẹ obọ ne uwa sẹ mwẹ ye uwẹ egbe na. Ẹ mianmian, emwa ka rre ẹvbo na, ne ọ ka lele ne ọ sọ ni yi. Okhuo na, wẹ ne u wu ye gin tẹbitẹ. U ku ẹmwẹ yi. E wa wẹ na lata. Imẹ ke wu, ma zẹ mẹ. U ma lata ya gua fua na soko ya ma laka o. U ma na kpa, te u khian hi emwi ne ọ rhie uwẹ do gu iyero si dee ni. Ya khama rẹn wẹ ugboloko ọkpa ọ la mwẹ obọ. Ugboloko ọkpa ne ọ la mwẹ obọ ni, ya gbe ọvbafan na ne ọ miẹn, sokpan ma gu ẹre viẹ. Ukpa. Iwẹ mwẹ ke rrie. Ukpa. Wo nu dan rere. Ọkpẹ ne imẹ kevbe kha wẹ ẹdẹ ne uwẹ a de yi mẹ fi, te a rrie ọgha obọ. Ọni mẹ. Ade. Wẹ, ẹ kpa dia khẹ mẹ. Gua mẹ wẹ. Wẹ kpa wẹ dia. Mu dia khẹ mẹ ite. Okhuo na, eko ẹmẹ. Hey, u ma ji mwẹ o. U wa ji mwẹ o, emwi ne u ta na, u ta. Gẹgẹgẹgẹ. Ade. Ọmọ ẹgbẹ́ o. Iye, ọdí mọ́tò kò wálé. Ọdí mọ́tò kò wálé. Wà ládé. Wà tó mi ẹ mọ́tò. Ẹ, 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 ọgbẹ́ ò bọ̀dà. Ùjà nẹ. Wà tó mi ẹ mọ́tò. Ọmọ kìí wà lájẹ bọ̀dà. Jẹ́bẹ̀, jẹ́bẹ̀. Hello. Na gha guan candle. Ọ ghi meet wẹ ni. How far? Te otu ma yere. About the money aspect and all those things. Ma ni go yin nọ wẹ. Na yere vberriọ. Then wẹ o nọ sẹ mẹ. Is that 70, abi 90? 90,000. Oh, yeah, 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 yeah. Ah, ah. Well, money big man, my man, baby. What I mean? What I will do? I will give you 120,000. That's my darling. Ogun mẹ lack of anything. Imo ni yi lo gbe lo ko, you know. Yeah. Wa ye yo, wa ye yo, wa ye yo. Enu wa ta na, eh. As in so that every other expenses not really like ladian. We are rich. Bros. Yes, sir. La gu iguan yọ, igho ni nọ wẹ vbe ẹdẹrriọ 20,000. Ẹdẹ ne u bu gba nẹ. Ma de mẹ, de check wa wa rhie ne ọ khan wẹ ne u gbẹn ba ẹre, ọ de cash nọ ne u miẹn na rhie ọmwẹ mẹ uwẹ. Actually, I remember, I will rhie nuẹn, but my wife first. Ighẹ mi tie ọvbokhan wẹ nọ, problem nọ khua ghi mẹ, ẹ mẹ nọ. Sir, ọvbokhan mwẹ, ọ ghẹ vbe dey important, ọ ghẹ kere vbe rhie nẹ. 90,000 nọ, ẹ, u na rhie 120 nẹ. Wẹ na ye na ne gu mẹ, but I will give you. Okay? Let me tell you something. Atiku khian mu kpokhian unu. Bros, emwi ka ye vbe na before. Ọ wẹ iran rhie nuẹn na. Madam, ma gu wẹ guan. Wẹ ghi promise mẹ na, ọtẹn mẹ nọ igho. Iran gha tuọn nọ ẹn. Nọ wẹ iran rhie mẹ na, wẹ na ivun yọ nẹ na, wẹ iran rhie nuẹn. No sir, u ta lọgbe, u understand me na. Wẹ tama wẹ life na. Okpia khuọnmwi, okhuo, ọ gba ọghẹ. Kakabọ. E family ya fẹfẹfẹ ilẹ sẹ a re, but okhuo, ẹlẹ. Unu ta ẹre. Bros, la 20,000 nọ wẹ, wẹ ne u rhie mẹ, ka solve e meeting. Bros. Musa, do wanyan, wanyan, or it's like you are disturbing me, okay? 90 to 120. That's life. Vbe yuru vbene uwa ti ha? The manager no even know. I dey buy salary. Vbe yuru? No, let's go, okay? Ọyẹ nọ yẹ sisters. Obọ ọmwa. Ọkọ yẹ nọ yẹ sisters. Ọmwa ne ọ wa degbe. Ọkọ, ọkọ yẹ nọ yẹ sisters. Obọ ọmwa ya kosu nọ yan mwa. Obọ na ya kosu nọ yan mwa. Obọ. Obọ na ya kosu nọ yan mwa. Obọ wa wẹ ma nuẹn ghe ọ ghi ma nuẹn ghe ọ da wẹ yo. Obọ na ya kosu nọ yan mwa. Obọ wẹ zagha ọ ghi zagha ghe obọ wẹ yo. Obọ na ya kosu nọ yan mwa. Obọ wẹ ma nuẹn ghe ọ ghi ma nuẹn ghe obọ wẹ yo. Obọ na ya kosu nọ yan mwa. Obọ wẹ zagha ọ ghi zagha ghe obọ sisters. Up Ọyẹnọyẹ sisters. Up Ọyẹnọyẹ sisters. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ o. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ yẹ nọ yẹ. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ o. Iku sun o. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ o. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ yẹ nọ yẹ. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ o. Iku sun o. Iku sun o, ina koko tu mẹ nọ o. Iku sun o. Up Ọyẹnọyẹ sisters. Up, up Ọyẹnọyẹ sisters. Ne ọ ma guọdọ egbe. Up, up, up Ọyẹnọyẹ sisters. Mrs. Isiọbaifo, la kpaegbe. Vbene a khin, wẹ mẹ gha ye na la meeting na, ighẹ native a jọ la emwa. Ne uwẹ na ra ojọ na ke owa dee. Mẹ te vbe uwa ma bẹghe ẹre. La wa ẹre. Dọe, Mrs. Isiọbaifo, ghi igho wẹ guan nọ vbe table, 1000 naira. Ima ma gui. Rhie mẹ, ẹ gui yọ, rhie mẹ. Ima, ọdafẹn mwẹ ọ gie mwẹ uhunmwu. I ghẹ wẹ eke ne I rrie. Ẹ na wẹ. Mrs. Isiọbaifo, tota. Tota, ne u gie emwi a gu egbe. Vbọ sunu? Wẹ gi mẹ guan. Tota, igho wẹ guan nọ nẹ. Lady Dresser. Jima. Ikue Josephine ma rrie vbe next week Friday. Vbe a ya mu egbe hẹ? Ọyẹnọyẹ sisters. Obọ ọmwa. Up Ọyẹnọyẹ sisters. Ne ọ ma guọdọ egbe. Up, up Ọyẹnọyẹ sisters. Obọ ọmwa ya kpe osun Nọyaẹnmwa. Jima, ikue Josephine ma rrie, ukpọn ọgbọn ẹ ma lovbọ. Levba sẹ evba, e meeting ne ọ bun vbe evba ni. Zẹvbe Lady Dresser aro otu na, iro ni ma lo pink and purple. Ọvbe. I tie owa ne ọ gba. Ijima, last month, ikun ni ma ka ye, igho ni ma lo, close to 30,000 naira. Rhunmwuda igho ni ma ka zẹ, a ma replace ẹre. Ekhian na rrie, a ma vbe rhie ẹre yọ. Ijima lahọ, wa mu ukpa mu uwu erhẹn ya ghẹ ẹre. Da mẹ vbe gbe igho vberriọ. Ẹdo khare wẹ egbe a ya ọmọ ne ọ ma rri evbare vbiẹ. I rhie egbe ya ya deba Lady Dresser, ukpọn ọgbọn ni, a wa dọ a yọ. Rhunmwuda meeting ne ọ bun rrie evba ni vbe ẹdẹrriọ. Mẹ ma ho ne ima ye fi ẹtẹ vbe evba ni, ukpọn ni ma i wa yọ, ma ye mose. Mẹ mwẹ ghi ya mu ọmọ. Wa ya rẹn wẹ ikpian bọ na ya kpa wa ghẹ nian, ẹ ọkpa. Lahọ, mẹ a vbe zẹ vbe iro na vbe ye ukpọn na ka mẹ. Lahọ ni sẹ, dobọ ne ọkpa. Emwa na elapo nọ a? Elapo emwa na khin na na mọ mi igho. Na na miẹn ghi te uwa i vbe mọ mi igho ya do ukpọn, wa ya do meeting. Vbe ne I tama uwa, ne ọ rẹn ghi rẹn sẹtin do meeting, wẹ ne ọ rrie owa. E meeting na, ẹ i meeting biẹka. Okpemwa kpemwa, ọ vuọn emwa, do uwa họn. Ẹmwẹ ukpọn na guan kan ẹsin. E speaker, ẹ i lẹkọ ye obọ. Ọni mẹ. Kakabọ. Rhunmwuda, a deghẹ te u winna iwinna ruẹ ẹse, zẹvbe speaker ghe otu na. Wa gua khama iran na wẹẹ, otu na, a dukpọn vbe na dẹ, through and back to march ọ lele, rhunmwuda, ẹdẹ okaro ne ọ ma la meeting na, wẹ ne speaker, ọ tama ẹn wẹẹ, a do through and back, lace to march vbe meeting na. Wa, de te u khama iran, iran eva na. A mẹ kene iran do a si ma ghi eke. Meeting na, ọkọ meeting vbe gue a. A rhie filter, wa na kha meeting na, na nọ kẹ vbe gue. Wa wa kha ẹn nian. Vbe iran da wa rre, I wa ta lele ivbi ya mẹ, vbene ivbi ya ye. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghi iran ye wo vbe meeting na. Uto wa. Vbene imẹ fẹfẹfẹ ya rre ima na, ima ya, ima wa mwẹ ọdọ vbe owa. Erriọ nọ. Agbọn iran wẹ ino ya miẹn owa ẹghọ. Ọni ma rhie ma wẹ ewe ne uwẹ ya miẹn owa ẹghọ, ẹ ne ima ya miẹn owa ẹghọ. Dọ imẹ, te imẹ suffer, ovẹn gbe mwẹ, amẹ gbe mwẹ. Eso sẹtin ra ye obọ wọ iran ru, a gbele a khu yọ iran ru. A viọ mu egbe nọ. Ọ ghi ma mu egbe. Ọse mwẹ, ẹ te vbe ọ da. Wa rẹn wẹ. Evba sẹ vbe ọ gbọ na vbe sẹ. Wẹ yo ni na wa. Ẹmwẹ ne ọ ta, I gu ẹre guan. Wọ vbe sẹ kua. Wọ vbe sẹ kua. Wọ vbe sẹ kua. Ọni ọmọ jogo, wẹ mẹ ya ru. Akẹnẹ kue mu. Iye kẹrẹ mẹ wa na, imẹ ya ru. Ọgbọnọ ne ji. Ọni mẹ ya ye. Ọka wẹ, ọka wẹ. Mrs. Obevo do ta. Wa je na. Imẹ rre tota. Ọ wa na wa ru yanghan yanghan vbene I ma la ghẹ gui. Tama uwa wẹ ne meeting na ma gie ẹto ne ọ tota yo. Ẹnana I miẹn, I wẹ na de emwi, ọ khian, enu wa i ya khọn yo khọn rre vbe uwu meeting. Ọ ma ghi rọnmwẹ ẹse ku, ọ ghi rọnmwẹ gedege. Ọni ma kan mwẹ kere khọn wa wa na miẹn igho. So far ne uwa miẹn igho a sẹ vbe meeting, ẹ i ye. Ọ na ma si ma miẹn igho sẹ, ọ si vbe meeting na. Ijima, la ọmọ vbe igho ẹ i fian ye unu. Mẹ ma do ne ọ sẹ vbene a na vbe ẹdẹrriọ, a rhie ọmọ iyọ vbe owa na. Ne iran na ghi khin ikpogho ne ọ fi iwe na, ne iran na ye egbe iran ma vbe uwu ẹbu na, uwa rhie iran ru izọ. Ọ vbe wia. Ufian gbe yi, Ijima, ọmwa gha rra ẹre, te ọ ha ru ne ọ rra ẹre. Vbene imẹ ye, ọ na gha re 10,000 or 1 million, a fian mwẹ re, I ha ẹre. My personal person ne ọ lọ lo. Just one phone call, a rhie igho ni ye mwẹ account nẹ sin. Ọmwa na gbọn. Wa eva na, wa miẹn, wa de vbe ẹbẹ, wa ra vbe ga ẹre. We are not mates. Wa na miẹn. Wa na miẹn. Ọ ma vbe akọ jẹ nẹ. Ọ tue ya o. Wọn kpẹ ni ke gu ẹguan vbe meeting na. Te uwu họn. Uhi ne ọ ghẹ kuẹ 5,000, kẹkẹ vbe two carton, ẹ i khian miẹn wẹ. Ọghẹ na gha re 1,000, rhunmwuda wẹ ọ hẹ mwẹ bu ẹre. Wẹ ma ya te wẹ na ya, wẹ na khẹ ma, na khẹ ma. Ọma mẹ ti ya ẹre. U ya tota vbe owa, uki eha, u la meeting. Mianmian o, obọ, ne a ya ke osun nọ ya mwa he. Obọ, wa wẹ Emmanuel, ọ ghi Emmanuel, obọ vbọ ye. Obọ, ne a ya ke osun nọ ya mwa. Obọ. Ẹdagbọn wẹ gu wẹ o. Ekherhe sunu, na ye obọ mwa sẹ, na ye obọ mwa sẹ, ẹrọ bun sẹ. Obọ mwa ya dọlọ ẹdagbọn mwa yi he, ọse mwẹ, kparo kotọ o, uki gha yin, obọ ne a ya ke osun nọ ya mwa, obọ, agbọn gha ma ne uwẹ obọ.